Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i arataʻi faʻahou mai ia tātou i teie nei, nā roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻo tā tātou ia e tuatāpapa atu i teie nei poʻipoʻi. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou, e te mau taʻata atoʻa e mātau noa ra te mātaʻitaʻi mai mātou i te mau hepetoma atoʻa, e pau atu ia ʻāvaʻe, ʻia ora na, e ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie nei mahana. ʻOutou atoʻa, tei roto ānei i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, tē faʻaroʻo noa mai ra, ʻaore rā, tē hiʻo noa mai ra ʻoutou nā roto mai i te internet, ʻaore rā YouTube ānei, ʻia ora na, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tei roto ānei i te fare maʻi, roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻoutou atoʻa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie nei mahana. E fāriʻi mai tātou i teie nei poʻipoʻi, tō tātou ʻorometua Roger, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na, ʻia ora na tuahine Ana, ʻia ora na tō taeaʻe Anselme, tae noa atu i tō tātou tuahine Valencia, i tō tātou ia haʻapaʻo pitopito. E niʻa atoʻa nei i teie nei manaʻo, e aha tātou i te tāpaʻo o te aroha i tō tātou mau hoa atoʻa, e rauhia atu i teie nei faʻanahoraʻa tā tātou, e te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, māuruuru. Tae noa atu tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa. ʻOia, māuruuru tuahine Ana, ʻia ora na, tō ʻorometua Roger, tuahine Valencia, tē hinaʻaro atoʻa nei te manaʻo faʻatae te tāpaʻo aroha i te mau motu atoʻa o Pōrīnetia nei, i terā rā poro e maha. Nō reira, tauturu mai te Atua ia tātou, i te heheuraʻa, te tuatāpaparaʻa i te tahi tuhaʻa o tāna parau. Nā te Atua tātou e arataʻi mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito, Valencia, ʻia ora na maitaʻi tātou, te fārerei-faʻahou-raʻa. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa. Tē haere ra tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i te vāhi tā ʻoutou e rave ra. E tae noa atu i te mau taʻata atoʻa, tei rāpae au aʻe i te fenua Pōrīnetia nei. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou, nō te mea tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo e nehenehe e tāuʻaparau i roto i teie nei mahana ʻāpī. Mai te peu ē, e manaʻo tō ʻoutou, ʻaore rā e uiraʻa ānei tā ʻoutou, e nehenehe atoʻa ʻoutou e patapata mai, ʻaore rā, e nehenehe atoʻa ʻoutou ʻāfaʻi mai nā roto mai i te mau roro uira atoʻa, teie ia tā tātou nūmera, 40 43 40 45 59 60. 40 45 59 60, mai te peu ē, tē vai ra tō ʻoutou manaʻo maitaʻi roa aʻe, e nehenehe atoʻa ʻoutou e hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo. Hou tātou haere atu i mua, nā roro vau nā tō tātou ʻorometua Roger e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa. Māuruuru maitaʻi. Nā reira. Te Atua tō mātou Metua i te raʻi ra, tē haʻamāuruuru atu nei mātou iā ʻoe, nō te fānaʻo tō mātou, tā ʻoe e hōroʻa mai nō mātou tātaʻitahi, i teie nei mahana ʻia nehenehe mātou ʻia tuatāpapa i tā ʻoe parau mau. E i teie nei mahana e tuatāpapa mātou i te ʻevaneria tā Mareko i pāpaʻi, nō niʻa iho i tā ʻoe Tamaiti fānau tahi, tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora, Ietu Metia. E nō te reira, tē ani atu nei mātou i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi maitaʻi ia mātou i roto i teie nei taime tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau. ʻIa nehenehe mātou pāʻatoʻa, mātou iho i ʻō nei, tae noa atu i tō mātou mau hoa atoʻa e rauhia atu i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia māramarama maitaʻi mātou e aha te mea tā ʻoe e hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai ia mātou, huru atu ā i te parau nō ʻoe, e ʻo tā ʻoe atoʻa i tono mai, maoti rā ʻo Ietu Metia. Nō reira, tauturu ʻoe ia mātou, haʻamaitaʻi ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, i roto i te roaraʻa o teie nei taime tuatāpaparaʻa tā mātou, i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi i tō tātou pure, haere ā tātou i mua. Tā tātou haʻapiʻiraʻa teie mahana e haʻapiʻiraʻa mau ia. ʻOia hoʻi, ʻevaneria a Mareko mai tā ʻorometua e faʻahiti iho nei, tā tātou ia tuatāpaparaʻa Pīpīria, teie Tiurai, ʻĀtete, te pā 2024. E te parau ʻōmuaraʻa ia nō teie tuatā. E tā tātou tuatāpapa mai nō teie hepetoma, teie haʻapiʻiraʻa nō roto mai ia i te tuhaʻa hōʻē, e tē haere nei tātou i roto i te tuhaʻa piti, tei roto ia te Mataio, pene 10, Mareko, pene 10, tā tātou ia i tuatāpapa mai i teie nei poʻipoʻi. E tē hinaʻaro ra vau i tō tātou ʻorometua nāna e review mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. Māuruuru ʻorometua. Māuruuru, māuruuru tuahine Ana. Nō reira, Hou tātou ʻa ʻōmua atu ai i teie nei tuatāpaparaʻa tā tātou i teie nei mahana, ʻia tuatāpapa mai nei tātou i te tuhaʻa mātāmua, te tumu parau tā tātou e tuatāpapa i teie nei mahana, i te roaraʻa o teie nei hepetoma. Maoti rā, terā ia haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻiraʻa a Ietu i tāna mau pipi, ā? E te reira ʻōmua mai te reira i roto i te pene 8, te ʻEvaneria tā Mareko i pāpaʻi, ʻoia Mareko i te pene 8, mai te ʻīrava 22 e tae atu i te ʻīrava 38. E muri mai, pūʻoi mai nei tātou te Mareko i te pene 9, mai te ʻīrava mātāmua e tae atu i te ʻīrava 50, te ʻīrava hopeʻa hoʻi. E nō te mahana haere atu ai, tuatāpapa ai tātou i te pene 10 o te ʻEvaneria tā Mareko i pāpaʻi, ā. E ʻia heheu nei mai tātou, ʻaore rā pūʻohu nei mai tātou i te tuatāpaparaʻa tā tātou i rave mai i teie nei hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻoia te tuhaʻa mātāmua i roto i te haʻapiʻiraʻa o Ietu i tāna mau pipi. E ʻia taiʻo nei tātou i roto i te Mareko i te pene 8, mai te ʻīrava 22 e tae mai te ʻīrava 38, faʻahitihia ra parau nō te faʻaoraraʻa o Ietu i te hōʻē taʻata matapō, ā? E ʻū nei anaʻe, i roto i te ʻEvaneria tā Mareko i pāpaʻi, i roto i te pene 8, taiʻo nei tātou i roto i te Mataio ānei, pene 20, mai te ʻīrava 29 tae atu i te ʻīrava 34, ʻua faʻaora atoʻa Ietu i te matapō i reira. ʻAore rā, i roto i te Mareko i te pene 10, mai te ʻīrava 46 tae atu i te ʻīrava 52, ʻo tā tātou e tuatāpapa atoʻa mai i roto i te roaraʻa o teie nei hepetoma, faʻaora na Ietu atoʻa i te mau taʻata matapō, ā. I ʻō nei rā, i roto i te Mareko i te pene 8, mai te ʻīrava 22 e tae atu i te ʻīrava 30. E ʻite tātou i reira, tō Ietu faʻaoraraʻa i te reira taʻata matapō, e piti ia tahi ra. E ʻua ʻite paʻi ia i faʻaora noa i te taime mātāmua, ā? Teie nei, nehenehe tātou e manaʻo ē, maoti rā ʻua iti riʻi paha te pūai, ʻua iti riʻi paha te mana o Ietu, ā? Terā rā, ʻeiaha rā tātou e māerehia. I ʻō nei tē vai ra te tahi haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi roa, nō te mea i roto i teie nei faʻaoraraʻa a Ietu i teie nei taʻata matapō, maoti rā, tē vai ra te tahi haʻapiʻiraʻa, mai te huru parabole riʻi te. E ʻere atu ra mai faʻatiʻa noa faʻahou. Terā rā, hinaʻaro ra Ietu i faʻahiʻo, nā te tahi hiʻoraʻa. Nā tō Ietu faʻaoraraʻa ʻoia i teie nei taʻata matapō, e piti tahi ra. E te mea mātāmua, tuʻu atu ra ʻoia i te huare i tōna mata, parau mau mea huru ʻē i teie nei faʻanahoraʻa. Terā rā, ʻua ui ʻoia i teie nei taʻata matapō, e aha paʻi ia tā ʻoe i ʻite ra i teie taime. Terā paʻi ia tahiraʻa mātāmua, e tē nā ʻō ra teie nei taʻata matapō i te pāhonoraʻa a Ietu, ā, tē ʻite nei ʻoe i te tahi mau tumu rāʻau, mai te huru tumu rāʻau, tē hahaere ra, e muri mai, ʻō ra Ietu i te piti o te tahiraʻa, e ʻua ui faʻahou atu ra ʻoia i teie nei taʻata matapō. E te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e ʻite mai, mai roto mai i teie nei faʻaoraraʻa a Ietu i teie nei taʻata matapō. Nā te raveraʻa e piti tahiraʻa. Maoti rā ia, pūʻohu tātou i ʻō nei, tē vai ra te haʻapiʻiraʻa, tē vai atu ra ia te mau haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi, ā. Terā rā te haʻapiʻiraʻa tumu ra, hinaʻaro ra Ietu e faʻaʻite i tāna mau pipi, terā rā taime e tae noa atu i te nahoʻa, e ia tātou atoʻa i teie mahana. ʻIa nehenehe atoʻa, i roto i te oraraʻa pae vārua, e ʻere te mea ʻōhie atoʻa, ʻia māramarama ʻōhie noa i te mau mea o tā tātou e nehenehe e taiʻo ana i roto i te parau a te Atua, ʻaore rā tē nehenehe e haʻapiʻihia mai tātou, ā, ʻere te mea ʻōhie, ā, tē vai ra hoʻi te tahi roaraʻa tau, ā, mai teie, ʻua rave paʻi e piti taime ia, nō te faʻaoraraʻa i teie nei taʻata matapō. E te piti o te tumu parau o tā tātou e tuatāpapa i teie nei hepetoma i maʻiri nei, terā ia mai te ʻīrava 31 e tae atu i te ʻīrava 38. E tō noa i te pene 8, ā. E i reira ʻo Ietu tē faʻahiti ra i te parau i mua i tāna mau pipi. Maoti rā, te hōʻē taʻata e riro mai ei pipi nāna, tē vai ra ia te tahi hoʻo, tō e paʻi le prix à payer, ā, e ʻere paʻi e riro noa ra mai ei pipi mai terā ra, ʻoti ia, mai te huru e ora ia tātou i te oraraʻa ʻōhie, ā. ʻAita, nō te mea tē nā ʻō ra Ietu ē, te taʻata hinaʻaro e peʻe mai iāʻu ra, maoti rā, e haʻapae ʻoia iāna iho, ā, muri mai, ʻa rave mai i tāna tātauro, ʻa peʻe mai iāʻu, ā. Te haʻapiʻiraʻa mātāmua tā Ietu, terā ia, parau mau, ʻia peʻe tātou ia Ietu, ʻia riro mai tātou ei pipi nā Ietu Metia, tē vai ra te tahi faʻaʻereraʻa ia tātou iho. E ʻere te mea ʻōhie. Terā rā, ʻeiaha rā e moʻe ia tātou, ʻeiaha tātou e haʻamau nei tō tātou feruriraʻa i reira. Nō te mea tē vai ra te fānaʻo atoʻa i muri mai. E ʻite atoʻa mai tātou i roto i te oraraʻa o teie nei hepetoma, e te fānaʻo, maoti rā, noa atu ā faʻaʻere tātou ia tātou iho, faʻaʻere atoʻa paha tātou i tō tātou mau ʻutuāfare ānei, Terā, tē vai ra te utuʻa i muri mai, utuʻa maitaʻi. Maoti rā, te ora mure ʻore. Terā, e au ra tātou, mai te peu hinaʻaro tātou ʻia riro mai ei pipi nā Ietu Metia, e au tātou ʻia peʻe i tōna haereʻa. E ʻū nei, ʻite tātou e faʻahiti Ietu atoʻa, e nāhea ʻoia ʻia pohe ana. Mai te hia paʻi atu tōna poheraʻa. E muri mai, tē vai ra teie, mai te ʻīrava, roto i te pene 9, pene 9, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 13, terā ia te mea raveraʻa a Ietu i nā pipi toʻotoru, e ʻo Petero, Iakobo, e ʻo Ioane. Ora te atu ra i niʻa i te mouʻa, e ʻua ʻite rātou i te faʻaharuʻeraʻahia o Ietu, i niʻa i teie nei mouʻa. E ʻite atoʻa rātou i teie nā taʻata toʻopiti, tā ʻoe parau ra ʻo Ietu, ʻoia ia ʻo Mōte, e ʻo Eria. E nō te aha ʻo Mōte, nō te aha paʻi e ʻere te taʻata ʻē atu, maoti rā ia, faʻahoʻiraʻa teie i te mau taʻata e pohe i roto i te Metia, e hoʻi nei mai Ietu, haere atu rātou i roto, e peʻe atu rātou ia Ietu i roto i te reva, faʻaea atu ai i roto i te pātireia. Terā nō Eria, nō Eria, ʻite tātou, ʻite ʻo Eria e haere nā roto i te pohe. E nā roto i teie nei pereʻoʻo auahi, ia pereʻoʻo auahi. Terā pereʻoʻo i teie nei, te puaʻahorofenua, e atu ai i niʻa i te raʻi. Terā ia ʻo Mōte, ʻo Eria. Terā te vāhi faufaʻa rahi nei, maoti rā, te mea tā rātou e tāuʻaparau, e ʻo Mōte, ʻo Eria, te tumu parau tā rātou e tāuʻaparau ra e ʻo Ietu. E nā Ruta, Ruta i te pene 9, te ʻīrava 30, te ʻīrava 31, e haʻapāpū mai tātou ē, e aha te tumu parau tā rātou e tāuʻaparau. Maoti rā, terā ia ʻēʻa o tā Ietu e peʻe atu, maoti rā, terā ia e haere atu, e arataʻi ana i niʻa i te tātauro. Te mea te piti o te reira tuhaʻa tā Mareko i pāpaʻi i roto i tāna ʻevaneria, te reira tuhaʻa mātāmua mai te pene 1 tae atu i te ʻīrava, i te pene 8, terā ia, ʻo vai ʻo Ietu. E nā Petero e pāhono, tae noa atu i te mau temoni, ʻo tē ʻite atoʻa ʻo vai Ietu, ʻo Ietu Metia. Terā rā, nā Petero rā e pāhono i te pāhonoraʻa pāpū i roto i te pene 8 i te ʻīrava 29, ʻoia hoʻi, ʻo ʻoe te Metia. E te auraʻa o te Metia, maoti rā te hōʻē ia taʻata ʻo tē faʻatāhinuhia, māʻiti taʻa ʻē e te Atua. E ʻo tē tonohia mai te Atua i te fenua nei. Terā ia ʻo Ietu, Ietu Metia, te Metia a te Atua. Terā rā, nō te mea atoʻa tā Ietu e tāmata ra i te haʻapiʻi i te nahoʻa tae noa atu i tāna mau pipi, maoti rā, e ʻere ʻoia mea haere mai i te fenua nei, mea tonohia mai i te fenua nei, nō te haere mai e faʻaora i te taʻata mai roto mai te faʻatītīraʻa a te taʻata. Nō te mea te reira te manaʻo tumu i terā tau, i roto i tāna mau pipi, e tae noa atu i roto atoʻa i te nahoʻa i terā ra tau, nō te mea faʻaterehia ra te ʻāti Iuta e te ʻāti Roma. Terā rā, mea haere mai ra Ietu Metia, e faʻatiʻamā i te taʻata mai roto mai te tītīraʻa a te hara. Te mea tā Ietu hinaʻaro ra e haʻamāramarama mai te nahoʻa, e tae noa atu i tāna mau pipi. E nō reira, haere mai tātou i te toru o te haʻapiʻiraʻa maoti rā i roto i te Mareko i te pene 9, mai te ʻīrava 30 tae atu i te ʻīrava 41. Nō te mea, e tāuʻaparau te mau pipi ia, tei mua Ietu, e tei muri te mau pipi. Nō reira, e tāuʻaparau rātou i roto i te tahi, maoti rā, ʻo vai paʻi te hau aʻe i te rahi. Nō te mea i roto i tō rātou manaʻo, ʻia riro anaʻe mai ʻo Ietu ei ariʻi paha, nō te faʻatiʻamā ia rātou mai roto mai te faʻatītīraʻa a te ʻāti Roma, e au ia te tahi, parau tātou, te tahi tauturu nōna. Nō reira, e ui rātou ē, ʻo vai te hau aʻe i te rahi, ā? E muri aʻe, e ui Ietu ia rātou, e aha paʻi te tumu parau tā te tāuʻaparau ra. ʻUa māmū rātou. Terā ui te rau Ietu, e aha paʻi te mea hinaʻaro te tahi hau aʻe i te tahi, ā? E te tahi te haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa tā Ietu i haʻapiʻi i te nahoʻa e tae noa atu i tāna mau pipi, maoti rā, te hōʻē ʻo tē hinaʻaro ʻia rahi aʻe i te tahi, maoti rā, ʻia riro mai ʻoia ei tāvini. Haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi terā, ā? ʻOia, e ʻoia faʻahaʻehaʻa, ʻia haere i raro, e ʻia riro ei tāvini nō te taʻatoʻaraʻa. ʻIa rā ia, haere te pae ʻua, te pae ʻatau Ietu, ā? E muri mai, i roto i te Mareko i te pene 9, mai te ʻīrava 42 tae mai te ʻīrava 50. Maoti rā, terā ia te tahi atoʻa te mau haʻapiʻiraʻa a Ietu, ā? Terā ia parau ē, nō niʻa hoʻi paʻi ʻia ʻore paʻi tātou ʻia riro ei tumu e harahia ai te tahi. E? ʻIa ʻore tātou ei tumu e harahia ai te tahi, e? E nō reira, haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi tō teie, e? E tā Ietu hoʻi e parau ra, e maoti rā ʻia riro tātou mai te miti ra te huru. Tāna faʻaʻite i roto i te Mataio i te pene 5, e? E te miti, maoti rā, nāna ia e hōroʻa te auraʻa o te hōʻē māʻa. ʻAita nā e miti, ʻeiaha tō rahi roa, ʻeiaha tō rahi roa te miti popaʻā, e? ʻAvaʻava roa ia. Terā, nāna rā e hōroʻa te auraʻa o te hōʻē māʻa. Goût e parau nā hea, nāna e hōroʻa te monamona, e? ʻEiaha te tuitui, monamona rā. E ʻore nā te maʻaro o te miti, ʻaita e tōna faufaʻa vāhi. Māramarahia ai. E tā Ietu hinaʻaro e parau nei, ʻia riro tātou ei mau tiʻa nōna i roto i teie nei ao. ʻIa te rave i te mau peu a tō teie nei ao, terā, ʻia riro ā tātou ei miti, ʻia hiʻo mai te taʻata i niʻa ia tātou ra, maoti rā, hinaʻaro rātou e haere mai, e mai tātou. E tātou ra, te arataʻiraʻa ia rātou, ia Ietu Metia. E tā i te tahi, tā i te tahi mau pene e pā tātou te Anselme, e nei, hau roa atu ā, te mau manaʻo, e. ʻAia, te matara ra hoʻi, te mau tuhaʻa tātaʻitahi, e te mau manaʻo rahi atoʻa ra. E te vāhi ra tā hinaʻaro e tāpeʻa mai, i roto paʻi terā pene 9 paha, terā paʻi i te mouʻa. Mouʻa faʻahuruʻēraʻa. Ia paʻi mouʻa faʻahuruʻēraʻa. Terā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava pene 9, Mareko pene 9 i te ʻīrava 1. ʻUa parau atu ra ʻoia ia rātou, e parau mau tāʻu e parau atu ia ʻoutou nei. Tē tiʻa nei te tahi pae i ʻō nei, e ʻore e pohe, e ʻite ai te pātireia o te Atua i te taeraʻa mai ma te mana. E tau mahana i muri aʻe, te parau ra te ʻīrava, tau mahana i muri aʻe, i haere paʻi rātou i te mouʻa faʻahuruʻēraʻa. E terā taime i ʻite ai ʻo Ioane, ʻo Iakobo, ʻo Petero, ʻite ra rātou te hanahana o Ietu, ʻite ra, ʻaita e tae atu ra te mahana hoʻiraʻa mai o Ietu. Tā tātou paʻi e tīaʻi nei, ʻua hōroʻahia ra te fānaʻo i roto ia rātou, tēnā pipi toʻotoru, te ʻiteraʻa i te hanahana o te Atua. Terā, tē vai ra te reira tuhaʻa, e te tahi atoʻa vāhi, tā tātou, tāʻu e hinaʻaro e haʻapiʻiraʻa e parau mai, te hanahana o te Atua, te hanahana o Ietu, te taime i tiʻa mai ai ʻoia mai te pohe mai. ʻAita e hanahana tā te taʻata nehenehe e faʻatupu mai te reira te huru, tō Ietu tiʻaraʻa mai mai te pohe mai, te mau taʻata atoʻa i reira. Terā mahana tiʻa faʻahou mai Ietu, ʻua ʻite rātou te hanahana o Ietu. Tātou i teie mahana nei, tē tīaʻi ra tātou terā mahana e hoʻi mai ai Ietu, i roto i tōna mana, mai te ʻitehia te mau pipi i niʻa i te mouʻa e faʻahuruʻēhia, e mai te ʻite atoʻahia te taʻata te taime e tiʻa mai ai Ietu mai te pohe mai. Tē tīaʻi ra tātou i te reira, ʻua tupu terā ra, e ʻore ia tō Ietu hoʻiraʻa e tupu mai. E tupu mau ā, e au tātou ʻia tiʻaturi maitaʻi i te reira, e mea pāpū te reira nā Ietu i parau mai, e ʻua hōroʻa roa atoʻa mai Ietu te hiʻoraʻa, te hiʻoraʻa, nō te fāito o te mau taʻata i terā ra tau, te reira atoʻa te tahi vāhi faʻahiahia roa, e au ai te mau Teretitiano taʻatoʻa ʻati tiʻa i teie nei ao, ʻia tiʻaturi i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Taʻa ʻē aʻe te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, hia tātou i tiʻaturi e hōʻē aho maitaʻi. Tē ʻimi nei te mau pātireia atoʻa, ʻati tiʻa i teie nei ao, haʻamaitaʻi, haʻamaitaʻi. E aha rātou e hope tupu ra, e rā e tamaʻi mai ra, e rā e pūpū mai ra, hāmani ia te mau pauraʻa ʻātōmī nō te vāvāhiraʻa i te tahi pae. ʻĀreʻa tā Ietu i parau mai, ʻo tē faʻaroʻo iāʻu ra, e ora ia, te ora mure ʻore. Te reira paʻi ia te tahi vāhi faufaʻa rahi atoʻa tāʻu e ʻite ra roto terā tuhaʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. ʻAita, māuruuru, māuruuru te Anselme, parau faufaʻa rahi roa terā tāna i faʻahaʻamanaʻo mai tātou, ā. E nō te pūai, ʻaita te reira, nō te mea tē ʻite nei tātou i te mau parau i muri mai, ā. E ʻua nō te ʻite ra tēnā pipi toʻotoru i te hanahana o Ietu, ā. E, nō paʻi te mouʻa faʻahuruʻēraʻa. Mai te mea ra, e parau Petero ia Ietu, e ʻua au roa, ʻua au roa paʻi ia, ʻua au roa rātou. Faʻahiahia roa. Faʻahiahia roa. Tē nā hea atu ra ʻo Petero ia Ietu, ʻei, e te Fatu, faʻaʻite i te tō tātou mau tiʻahapa. Tē ora ra i tō Petero, pāpū mai te Iakobo, Ioane, hinaʻaro ʻahu e pō i raro. E? Terā paʻi faʻaea nō roto terā hanahana. Terā hanahana, e? E te reira atoʻa ia tō tātou huru atoʻa, e? Tā tātou tīaʻiraʻa. Tīaʻi. Nō te pūairaʻa paʻi, e? ʻAita, māuruuru. Māuruuru maitaʻi i terā mau faʻahaʻamanaʻoraʻa, e? Nō te mea, tātou teie mahana e au ā tātou ʻia māramarama maitaʻi. Haere ā tātou i mua, i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi. Piti o te tuhaʻa, e? Te piti o te tuhaʻa. Nō teie. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava tāmau ē. ʻAita atoʻa hoʻi te Tamaiti a te taʻata nei i haere mai ʻia tāvinihia tōna. Ei tāvini rā, e ʻia hōroʻa tōna ora ei hoʻo nō te taʻata e rave rahi. Tei roto ia te Mareko, pene 10, ʻīrava 45. Tē hōroʻa mai nei teie nei pene a Mareko i te tahi mau haʻamāramaramaraʻa faufaʻa mau i niʻa i te auraʻa o te peʻeraʻa ia Ietu. ʻA tahi roa, te parau hoʻi ia nō te faʻaipoiporaʻa. E te piti, te mau tamariʻi, te toru, i roto i te hepetoma tāʻatoʻa, tā tātou ia tuatāpapa mai. Tō tātou mau tiʻaraʻa i mua nei, te mau taoʻa nei, ʻaore rā te haʻamaitaʻiraʻa e te hoʻo, e ʻaufau, e ia, e ana, e ana. I roto i teie mahana, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, te parau hoʻi ia nō teie ʻōpuaraʻa a te Atua nō niʻa iho i te faʻaipoiporaʻa. Tei roto tā tātou ʻīrava te Mareko, pene 10, ʻīrava 1 e tae roa atu i te 12, e taiʻo mai tātou teie ʻīrava. E taiʻo roa mai tātou teie ʻīrava. Teie nei, nā tātou ia e taiʻo mai tā tātou mau ʻīrava, e oti tātara mai, e tae roa atu te hopeʻa, ʻere ānei, taeaʻe Anselme. Taiʻo mai i roto i te Mareko pene 10. Mareko pene 10, e te ʻīrava 1 tae te ʻīrava 12. Nā reira, ʻua tiʻa aʻera ʻoia i niʻa, haere atura i te pae Iutea, i te hiti Ioritana ra. ʻUa tairuru faʻahou maira te taʻata iāna ra, e ʻua haʻapiʻi faʻahou atura ʻoia ia rātou, ʻo tāna ia peu mau. ʻĪrava 2, ʻua haere maira te mau Pharisea iāna ra. ʻUa ui maira iāna, e au ānei te ture ʻia haʻapae te tāne i tāna vahine? Rāmā maira iāna. ʻUa parau atura ʻoia ia rātou, nā ʻō atura, e aha tā Mōte i parau atu, e aha tā Mōte parau i tuʻu mai ia ʻoutou i te reira? ʻUa parau maira rātou, ʻua tiʻa ia Mōte, ʻia pāpaʻi mātou i te parau haʻapae, ʻa tuʻu atu ai iāna. ʻĪrava 5, ʻua parau atura Ietu ia rātou, nā ʻō atura, nō te marū ʻore o tō ʻoutou ʻāʻau i pāpaʻi mai ai Mōte i te reira parau. ʻĀreʻa i te mātāmua ra, i te hāmaniraʻa i te mau mea atoʻa nei, i hāmani ihora te Atua i te taʻata, i te tāne hōʻē, e te vahine hōʻē. E faʻaruʻe ai te tāne i tāna metua tāne e tāna metua vahine, e ʻati atu ai i tāna vahine. E riro hoʻi rāua ei hōʻē, e ʻere atura rāua i te toʻopiti, hōʻē rā. E teie nei, tā te Atua i tāʻati ra, ʻeiaha te taʻata e faʻataʻa ʻē atu. ʻĪrava 10, ʻua ui faʻahou maira tāna mau pipi iāna i roto ā i te fare i taua parau ra. ʻUa parau atura ʻoia ia rātou, ʻo tē haʻapae i tāna vahine, ʻa faʻaipoipo ai i te tahi, ʻua faʻaturi ia ʻoia iāna. ʻĪrava 12, e ʻia haʻapae te vahine i tāna tāne, ʻa faʻaipoipo ai i te tahi, ʻua faʻaturi atoʻa ʻoia. Terā ia te ʻīrava nō teie. Tē nā ʻō ra paʻi teie uiraʻa ē. E aha paʻi te māramarama a te mau Pharisea i tuʻu ia Ietu, ʻia ui rātou i te uiraʻa nō niʻa i te faʻataʻa-ʻē-raʻa? Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava mātāmua ē, i roto i te pene 10, ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, e au ānei, e au ānei i te ture, ʻia haʻapae noa tāna tāne i tāna vahine, i te mau hapa riʻi atoʻa nei, ʻorometua? E ʻua ʻō nei, tā tātou hoʻi mātau atoʻa i roto i te tumu vāhi, e ʻua, ʻa te pauroa te taime, hinaʻaro hoʻi te Pharisea ʻia topa ʻo Ietu i roto i te herepata, e ʻō nei, nō reira e ui ai ia Ietu ē, e fāriʻihia ānei, nō te taʻata e haʻapae i tāna vahine. Te mea i ʻō te mau Pharisea, te faʻataʻaraʻa ʻoia, faʻataʻaraʻa atu e tāne i tāna vahine, e fāriʻihia te reira. E te faʻaʻite i roto i tā tātou puta arataʻi, tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati te tuatā. Maoti rā, e piti paʻi haʻapiʻiraʻa e vai ra i terā ra tau. Te mea te haʻapiʻiraʻa mātāmua mau, nā te taʻata ʻo Samai. Mai te mea rā, e fāriʻihia ʻia haʻapae te hōʻē tāne i tāna vahine, mai te peu, ʻaita, terā te tumu mātāmua, ʻaita e roaʻa te tamariʻi. E te piti, tā ia tāuʻa ʻore i te pae materiare ānei, ʻaore i te pae nō te ʻatiraʻa, ʻatiraʻa te tahi, te tahi. E muri mai, terā ia, pae, faʻaturi ʻoia. te haʻapiʻiraʻa mātāmua, e te piti o te haʻapiʻiraʻa, tā ïa nō te mau i teie nei taʻata Hillel, ā? Maoti rā, e fāriʻihia ʻia haʻapae te tāne i tāna vahine, nō te tahi mau tumu rave rahi, ā? E ʻere paʻi i te mea ʻetaʻeta roa, ā? Terā ïa, nō reira, terā rā, nō teie te piti o te haʻapiʻiraʻa, nō te mau i teie nei taʻata Hillel, maoti rā, te mau taʻahiraʻa, tae atu ai te mea e haʻapae roa atu ai te hōʻē tāne tāna vahine, mea huru maoro ïa, parau mau, ʻia, te tumu, mea tumu ʻōhie, faʻaunaʻahia paʻi terā haʻapiʻiraʻa mātāmua nō te mea Shammai, ā. Nō reira, i terā tau tē vai ra nā haʻapiʻiraʻa e piti, ā. E ui ai te mau Pharisea ia Ietu. E nehenehe ānei te hōʻē tāne e haʻapae i tāna vahine, maoti rā te uiraʻa, e aha paʻi te mau tumu. Nā te mau tumu, ā. Terā mea au roa nāʻu te, ʻoia te arataʻiraʻa a Ietu. Te arataʻiraʻa a Ietu, ā. Te mea, pāpū maitaʻi, ʻite mai ai te mau Pharisea i teie nei manaʻo e ui atu ia Ietu. Terā, nō te mea paʻi terā faʻanahoraʻa, nō te mea te ture a Mōte, ʻia tae noa tātou i roto i te Teuteronome te pene 14. 14. E te ʻīrava 1, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 4, ā. Terā, mea au roa nāʻu te arataʻiraʻa a Ietu, ā. E ui, taʻahiraʻa mātāmua tā Ietu i rave, e aha paʻi tā Mōte i parau na, nō te reira. E te parau ra, te pāhono ra te mau Pharisea, maoti rā, ʻua nehenehe ʻua parau Mōte, e nehenehe paʻi e pāpaʻi, nehenehe pāpaʻi te hōʻē parau, haʻapae atu ai tāna vahine, ā? Terā, te pāhono ra Ietu ia rātou, ʻīrava 5. ʻĪrava 5, ā? E parau faufaʻa rahi roa teie, e te tahi o te haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi roa. I roto i te roaraʻa o teie hora tā tātou e tuatāpapa atu, i nā tātou faʻananea roa atu ai, ā? Tē nā ʻō paʻi Ietu i ʻō nei, ʻīrava 5. ʻUa pāhono atu ra, parau atu ra Ietu ia rātou, nā ʻō atu ra, nō te marū ʻore o tō ʻoutou ʻāʻau i pāpaʻi mai ai Mōte i te reira parau. Nō reira, nō te ʻetaʻeta. ʻEtaʻeta. Nō te ʻetaʻeta o tō ʻoutou ʻāʻau. E muri mai, i te ʻīrava 6, nō reira mea au roa nāʻu te faʻanahoraʻa a Ietu, ā? ʻOia, faʻahoʻi ʻoia, faʻahoʻi paʻi ʻoia i terā parau, tae noa atu i te mau uiraʻa atoʻa, faʻahoʻi ʻoia i te ʻōmuaraʻa. Mai te hea paʻi te ʻōmuaraʻa, te haʻamataraʻa mai. E ʻere mai terā. Te tumu rā mai terā ai, haʻapiʻiraʻa rahi te, mea rahi atu ā te mau tuhaʻa e nehenehe atu i roto. E ʻere paʻi mai terā i te haʻamataraʻa. Terā rā, nō te marū ʻore rā, i tae nei paʻi tātou i te ʻīrava nā te ʻīrava tahiti, nehenehe tō tātou parau ē, nō te ʻetaʻeta o tō ʻoutou ʻāʻau. Terā rā, e ʻere mai terā. Uiraʻa faufaʻa rahi roa terā. E nehenehe e tū te tuhaʻa mau tuhaʻa o tō tātou oraraʻa i roto, ā? Tō te Atua hinaʻaro, mai terā. Nō te mea, ʻua ʻite ātea te Atua ē, ʻia peʻe tātou i terā faʻanahoraʻa nō ʻō mai iāna ra, ā? E maitaʻi tātou e te ʻoaʻoa. Maitaʻi tātou e te ʻoaʻoa, ā? ʻIa ʻore rā tātou e peʻe, mai te peu faʻaʻetaʻeta noa tātou i tō tātou ʻāʻau, parau mau, e tū ia mea hoʻi te faʻanahoraʻa. Terā rā, nā e parau. E mea rahi te mau faʻanahoraʻa tā tātou e ora atoʻa nei tae roa mai i teie mahana. E ʻere noa e fifi, e tāfifi. E ʻere paʻi e fifi noa, e tāfifi rā. Nā rahi ia terā, mai te peu mea tāfifi roa. Te reira, e tāfifi. Nā tō rā te reo tīpē, parau e mea compliqué. Nā tātou e faʻatāfifi nei. Te reira. Faʻarahi roa mai te tāfifi. Tē vai ra paʻi, te parau atoʻa ra paʻi hōʻē māteri. Hōʻē māteri nā reira. E hape ā te taʻata i tōna haereʻa, mea ʻāfaro, mea maitaʻi. Te hopeʻa rā o te reira rā te pohe. E te pohe mea, e māuiui, e fifi, e taupupū, e hepohepo, tē nehenehe e ʻāmui mai. Manaʻo noa ai te taʻata nei tōna haereʻa mea ʻāfaro na, ʻia rave ʻōna terā faʻanahoraʻa e taui tā te Atua, e maitaʻi atu ia ʻōna. Te fifi rā e tae mai muri mai ra, hepohepo rahi. E pūʻoi atoʻa mai tā manaʻo tā tātou tūtē faʻaʻite ʻore atu i te māteri, te ʻānau e māteri parau ra, mai te mea ra, tā te Atua, ʻere i niʻa horo tāna, ē? ʻEre i niʻa horo. Ē? Nō te mea ʻite ʻōna i te mau mea atoʻa i te ātearaʻa na. Terā rā, tē ʻimi nei ra te taʻata i te tīaʻi-ʻoire, ē? E ue, taku ʻimi ra paʻi te huru te faʻanahoraʻa a te Atua. Ē. Ia, ʻo te mea. Ue, ʻaore i te manaʻo. ʻAe, paʻi, tā tātou paʻi tumu parau haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie mahana, te hepetoma, tē nā ʻō ra te upoʻo parau, tē haʻapiʻi nei Ietu i te mau pipi. Ē, terā, e hau, i roto hoʻi i te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai nō tātou nei, e haʻapāpū mai te reira Ietu i te haʻamataraʻa, te ʻīrava e nā ʻō ra, ʻaita atoʻa hoʻi te Tamaiti a te taʻata nei i haere mai, ʻia tāvinihia tōna. E tāvini rā. E, Tamaiti a Ietu tē haere mai, ʻaita ʻōna e haere mai, ʻia tāvinihia tōna, ʻia tāvini rā. Haʻapiʻiraʻa ia tā Ietu hinaʻaro ra e hōroʻa i te mau pipi. Nā hea ʻoutou ʻia tāvini, e hiʻo mai ʻoutou i tāʻu faʻanahoraʻa, tā Ietu, ʻeiaha tāʻu. E ʻia hōroʻa i tōna ora, ei hoʻo nō te taʻata e rave rahi. Te ʻohipa ia tā Ietu i rave, faʻahepo, faʻaʻere ʻoia e tae roa i te pohe tātauro. Te haʻapiʻiraʻa ia. Teie nei, i hiʻo i te pāpaʻiraʻa a Mareto tei hōroʻahia mai nā tātou nō teie mahana nei, i terā paʻi te pene 10, e mau ʻīrava tā tātou tei ʻō, nō niʻa hoʻi paʻi parau nō te haʻaipoiporaʻa. Teie nei, tāʻu atoʻa e ui ra, terā paʻi i roto i te ʻīrava 2. E, Mareto, pene 10, e te ʻīrava 2. Nā ʻō ra, ʻua haere mai ra te mau Pharisea iāna ra, ʻua ui mai ra. E au ānei te ture ʻia haʻapae te tāne i tāna vahine? Tāʻu paʻi e hiʻo ra, te mau Pharisea, ʻo rātou hoʻi te haʻapiʻi parau nā te Atua, ʻo rātou hoʻi te haʻapiʻi te ture a te Atua, te faʻanahoraʻa a te arataʻiraʻa, tei ia rātou ra. E aha paʻi e ui faʻahou ai? E piti tumu tāʻu i ʻite ra. E ui rānei nō te haʻapāpūraʻa, ʻaore rā, e ui ra rātou nō te faʻatiʻa i tō rātou hinaʻaro. ʻAita ānei rātou e rave ra i terā peu. Te mau Pharisea. ʻO rātou te e faʻatīpuʻupuʻu noa nei, e faʻaturori nei i te parau nā te Atua, ʻua haere mai ānei, faʻatiʻahia ānei. ʻIa ʻitehia paʻi e aha rā, e tiʻa ānei ia rātou, ʻia rave mai tā rātou hinaʻaro. Mea fifi roa. Nō reira, te tiʻaraʻa mau, ʻaita tiʻa ia rātou e ui terā uiraʻa. ʻAhiri rā hōʻē taʻata riʻiriʻi noa e hape nei ʻōna, e taupupu ʻōna, haere mai ʻōna i niʻa iā Ietu, nā hea rā paʻi e faʻatītīʻaifaro, e nehenehe ānei? ʻAita, teie te mau feiā haʻapiʻi ture, mau feiā haʻapiʻi i roto i te faʻanahoraʻa. Tei ia rātou te parau a te Atua nō te haʻapiʻiraʻa i roto i te nūnaʻa. ʻAita rātou i ʻite nā hea. Nō reira, ʻua riro ʻoia teie ʻīrava parau nei, ʻua faʻaʻohipa Mareto i te reira nō te haʻapiʻiraʻa i te mau pipi. I terā tau, e nō tātou i teie mahana nei, e aha rā te arataʻiraʻa e au nō te ʻĒtārētia i teie mahana. Terā tau i tō rātou, e nō tātou i teie mahana. Nō tātou. Teie, e aha, e ʻere nō terā tau noa, nō tātou i teie mahana, e aha atoʻa e rave atoʻa mai tō tātou noa hinaʻaro. ʻIa faʻahoʻihia i niʻa i te parau nā te Atua, e tā Ietu pāhonoraʻa, e aha tā Mōte parau ia ʻoutou? Parau ia Mōte, teie nei. Rave mai, haʻapaʻo noa rātou te pae, ʻia tiʻamā tō rātou manaʻo. Mai te parau a Ietu, i te mātāmua ra, tā te Atua faʻanahoraʻa, e haʻapae te taʻata i tāna metua tāne, tōna metua vahine, tāʻati ʻōna i tāna vahine, e riro rāua ei hōʻē. Hōʻē, ʻaita e faʻataʻaraʻa. Tā te Atua ia faʻanahoraʻa. Mea haere maitaʻi e tae roa i te hopeʻa. Tae mai te, e taupupu hoʻi ia, mea faʻaʻoromaʻi ra. Tā te faʻanahoraʻa mau. Tā te Atua ia e hōroʻa mai. Haere vau tātou mua, e? I teie huru uiraʻa, teie uiraʻa huru ʻē roa. E nehenehe ānei ʻia faʻataʻa? Tē ʻimi nei teie nei mau Pharisea terā māraʻa. Te parau ia nō teie taʻata ʻo Herota, ʻo Anitipa. E raʻatira nō te tuhaʻa i te hitiʻa o terā, nō Ioritano. Te vāhi, tei reira atoʻa ʻo Ietu, te uiraʻa paʻi ʻo, e tē nā ʻō ra paʻi ē, tē faʻataʻa ra paʻi ʻo Anitipa e tāna vahine, e ʻua faʻaipoipo ia Herotia, te vahine a tāna tuaʻane. E ʻere ānei teie mau pariraʻa tā Ietu e pari nei, ʻia tūʻati atoʻa paʻi te parau i roto i teie nei, teie haʻaipoiporaʻa o Anitipa e teie vahine? E ʻere ānei, ʻorometua? E ʻua, i ʻō nei tātou, mai te mea ra hinaʻaro ra te mau Pharisea ʻia topa Ietu i roto i te herepata, te mea, mai terā hoʻi e faʻaʻite ra, i roto i tā tātou puta arataʻiraʻa, te reira atoʻa atu, Nō te mea ʻua rave teie nei ariʻi, te ariʻi Herota, i te vahine a tōna tuʻāna, ʻua faʻataʻa atu i te vahine, e ʻua rave te vahine a tōna tuʻāna, e ʻite tātou i te fifi i muri mai, ʻite tātou i te fifi i muri mai, parau nō Ioane Papetito, e taiʻo na tātou i te Mātaio i te pene 14, i te ʻīrava 12, e vāhi peʻapeʻa teie, nō te mea, nō terā tumu, nō te mea ʻua parau ʻo Ioane Papetito ia Herota, te ariʻi Herota, e faʻahoʻi i te vahine, nō te mea e te vahine e nā ʻoe, nā tō ʻoe tuʻāna. Teie nei ʻua faʻaroʻo paha te vahine tā Herota i faʻaea mai, ʻo te vahine tā tōna tuʻāna nā mua atu. Faʻaroʻo paha i te reira parau. Terā ia, tae ki te mea e, terā paʻi ia, ʻua faʻatupu te ariʻi Herota i te tahi ʻōroʻa, e? E te hōʻē taime ʻua ʻori mai teie nei vahine, teie nei tamahine tā te vahine o Herotia. E tō te ariʻi Herota i te raʻi, ʻua parau atu ra ʻoia i teie nei tamahine, e nehenehe ʻoe e ani mai te mau mea atoʻa tā ʻoe i hinaʻaro. E fāriʻi au i te reira. Terā ia, haere atu ra teie nei tamahine faʻaʻite i tōna māmā. E aha paʻi te mea tāʻu e ʻoia, nā roto te māmā e ʻāparau atu ē, hinaʻaro i te upoʻo mea, te Ioane Papetito, e haʻu e hāmani i te tahi fāriʻi, e te ʻohipa i tupu. E tātou te fifi mai, ā? Ani, ʻaita i tupu terā. ʻIte paha ia te fifi nei e tupu, te peʻe, e tupu. E nō reira tātou i teie nei, e te faʻanahoraʻa a te Atua, mea ʻāfaro. Mea ʻāfaro. Terā rā, nō reira te mea te mana nā ʻō ra, tā tātou māʻitiraʻa e rave, tā tātou paʻi māʻitiraʻa e rave, tē vai ra tōna hotu, i tō tātou oraraʻa i teie mahana, e tō tātou oraraʻa a muri atu. Te māʻitiraʻa tā tātou e rave. E te māʻitiraʻa maitaʻi tā tātou e mea maitaʻi ai e rave, e ʻia peʻe, maoti rā, terā hoʻi ia, mau faʻanahoraʻa nō mua i te Atua. E nō reira te haʻapiʻiraʻa, faʻapāpū ra tō tātou enseignement aruʻera, te haʻapiʻiraʻa a Ietu, nō te mau Pharisea, e nō tāna atoʻa mau pipi, e ʻere paʻi mai terā. Nō te aha mai terā, nō te tō ʻāʻau, nō te mea tae roa mai teie, terā taime, nō te Pharisea, ʻaita noa i te mau haʻapiʻiraʻa, faʻaroʻo noa i te mau haʻapiʻiraʻa, ʻite noa i te mau temeio tā Ietu e rave noa ra, e ʻua, ʻaita hoʻi rātou e fāriʻi ra i te parau nō te taʻata. Tē vai ra tō ʻoe manaʻo, e Anselme? ʻAe, tē faʻahiti ra te ʻorometua Roger, te parau paʻi nō Ioane Papetito. ʻAe, i ʻō ia Ioane Papetito, te hopeʻaraʻa o Ioane Papetito, tāpeʻa iho te ʻarapa. E aha te tumu? Nō te parau tā Ioane Papetito e aʻo ra, e haʻapuroro ra. Maori rā, e ʻite ia Herota ʻia faʻaea i te vahine a tōna tuaʻana. Teie nei, nō te au ʻore ia te vahine. Nō te au ʻore ʻōna i te reira faʻanahoraʻa, terā paʻi ia te ʻohipa e rave, ʻua tāpura iho te ʻarapa o Ioane Papetito. ʻAita ānei teie mau Pharisea e rave ra i terā hiʻoraʻa, nō te parau ia Ietu, e aha, e tano hoʻi ra ʻaita, e mau noa ānei ʻoe i terā faʻanahoraʻa. ʻAita ʻoe i te fifi atoʻa, terā, haʻamāuruuru tātou i te Atua, ʻo Ietu iho teie e pāhono nei. ʻAita Ietu hinaʻaro nō terā fifi, te tahi taime, ʻaita ānei paʻi tātou ia, ʻai, ʻua rave ʻino hia terā. ʻAita ānei tātou e fati atoʻa, ʻia peʻe atoʻa i terā faʻanahoraʻa. ʻOia. Te haʻapiʻiraʻa tā Ietu e hōroʻa mai ra, noa atu e aha te ʻohipa tupu, mau hāmani ʻino rā e tae mai, ʻia mau pāpūhia te ʻaveiʻa tā Ietu i hōroʻa mai, tā Ietu i hōroʻa mai. E nō reira, i roto i te pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa, ʻaita i taui, faʻahoʻihia i niʻa i te parau nā te Atua. Nō reira, ʻia au atoʻa paʻi terā rāmāraʻahia Ietu i te mētēpara e te tiaporo. Terā te mau pāhonoraʻa tā Ietu i parau ē, ʻua pāpaʻihia. Nō tātou tō teie mahana, ʻua pāpaʻihia ānei i roto i te parau nā te Atua? Tē pāpaʻihia ra, terā ia, e faʻaruʻe te tāne tāna metua tāne, tāna metua vahine, tāʻati tāna vahine. ʻAita e faʻataʻa ra. I roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, e mau pāpū ʻoe e tae noa atu i te hopeʻa. Nā ʻoe e faʻaoti, nō reira, te vāhi faufaʻa rahi i roto i te parau nō te tāʻatiraʻa nō te faʻaipoiporaʻa, i te ʻōmuaraʻa ra, ʻa tuatāpapa, hōhonu maitaʻi, e mau pāpū ānei te ʻaveiʻa e tae roa i te hopeʻa? E hape te ʻāfaraʻa o te ʻēʻa ra, e reira, ʻaita, hape roa. ʻAita e tauiraʻa vau, faʻaitoito ʻoe e tae roa atu, nā roto i te tauturu a te Atua, ʻeiaha atoʻa nā roto i tō tātou pūai. Nō reira, i roto i te haʻapiʻiraʻa tā Ietu, tāʻu e ʻite ra, tā Ietu e haʻapiʻi ra i roto i tāna mau pipi. Terā taime, tā Mareko i tāpeʻa mai, Nō reira te parau nā te Atua, e tōna tau. E tae mai ra te tau pūpūraʻa, e fifi hoʻi paha, e hoʻi rā i niʻa i te parau nā te Atua, nō te mea nā te Atua teie faʻanahoraʻa i hōroʻa mai. E ʻere nā te taʻata e feruri ē, hinaʻaro e haʻaipoipo i terā vahine. E faʻanahoraʻa te reira tā te Atua i hōroʻa mai, mai te ʻōmuaraʻa mai ā. Nō reira, tae mai te mahana, i tōna taui, e mau pāpū. ʻĀreʻa rā, te mau tau pūpū, te mau ʻutuāfare, ā, mea, ʻaita rā ʻua parau nei, ʻua faʻaruʻehia ʻoutou, ʻua haʻapaehia ʻoutou. E hoʻi ia Ietu ra, nā Ietu e faʻatitiʻaifaro. ʻEiaha rā nā te taʻata. Nō te mea, te mea, te rahiraʻa te taime, tē ʻimi nei te taʻata, te faʻatitiʻaifaro i te oraraʻa, ʻia taupupū na, e ʻimi i tātou nā roto i tā tātou iho rāveʻa. E hoʻi ia Ietu ra, ʻia tātarahapa, nā Ietu nehenehe e tātaʻi, e haʻamaitaʻi i te ʻutuāfare, e topa noa atu i te fifi. Nō te mea, e haʻapiʻiraʻa tā Ietu hōroʻa ra i te mau pipi, nō te arataʻiraʻa te ʻĒtārētia. Te ʻĒtārētia, e te ʻĒtārētia i arataʻihia nei te ʻaveiʻa, tā te Atua e hōroʻa mai, ʻaita rā e taupupū noa, e hiʻo tātou, ʻaita paha te mea, hiʻo tātou te parau nō te oraraʻa tōtiare i roto i teie nei ao. Pauroa te oraraʻa tōtiare i roto i te mau pātireia atoʻa, te taupupū ra, te fifi, nō roto i te ʻutuāfare te hāmani, te haʻamataraʻa, te haʻamataraʻa. Teie, fifi te tamariʻi, fifi te oraraʻa, ʻaʻano roa atu. Nō reira, tō te mahana ra, e hiʻo roa tātou e parau nō te haʻaipoiporaʻa, nō te tāʻatiraʻa vai te tāne te vahine. Tā tātou ia tumu parau nō te mahana. Ananahi rā, tē vai atu ra te tahi. Te uiraʻa ʻorometua, e uiraʻa ʻorometua. Roto i te ʻōpuaraʻa a te Atua nō te haʻaipoiporaʻa, mea ʻāfaro maitaʻi. Tā te taʻata, mea huru taʻa, e tē ʻitehia ra te ʻino rahi i teie mahana, te haʻaipoipo ra te tāne, e te tāne, e atoʻa e manaʻo. Te reira te mea tā e hinaʻaro ra, ʻia pūʻoi atu i te manaʻo tō tātou. E ʻere nō te faʻaʻinoraʻa. Te hau, te reira te manaʻo tā. Nō te mea tē nō tātou i roto i te ʻīrava 6, ʻīrava 6, ʻīrava 6. Mareko i te pene 10 i te ʻīrava 6. Teie nei te pāhonoraʻa atoʻa nō terā. Nō reira, mea au roa, e faʻapāpū mai te ʻīrava tō tātou Anselme, te reira. ʻIa paʻi terā ʻohipa i tupu, nō Ioane Papetito, nō te ariʻi Herota. E faʻaʻite ʻoe, taeaʻe Anselme, te parau, ʻia paʻi e faʻaauhia. Nō te mea, ʻua tupu te tahi ʻohipa, e faʻaauhia tātou, i niʻa i te ʻohipa i tupu. Parau paʻi terā mea nā te reo tipe jurisprudence. Terā, ʻia haʻamau rā tātou, tō tātou, tae noa atu i tō tātou tiʻaturiraʻa. ʻIa paʻi haʻamau i te mea tā tātou i ora mai na. Haʻamau rā tātou, tō tātou tiʻaturiraʻa, i niʻa i te parau a te Atua. Te Atua. ʻIa i niʻa i te ʻohipa i tupu, mai terā, mai terā, mai terā, ʻaita. Te reira ia te fifi ra. Ia te fifi. E faʻauru paʻi tātou i niʻa i te mea tā tātou i faʻaroʻo na, tā tātou paʻi i ora mai na. E noa atu ā mea maitaʻi. Terā rā hōʻē noa mea. Haʻamau hoʻi tātou, tō tātou oraraʻa, tō tātou tiʻaturiraʻa, i niʻa i te parau a te Atua. E te reira te ʻohipa i roto i te mētēpara, te paʻi faʻahemaraʻahia ʻo Ietu e Tātania, e toru taime, nā tāna i pāhono, ʻua pāpaʻihia, ʻua pāpaʻihia. Tae te auraʻa mai te pae i pāpaʻihia. Nā te taʻata noa. Nā te taʻata noa i te reira. ʻEiaha ʻoe e rave te mea, ʻeiaha ʻoe e rave i te reira. ʻEiaha atoʻa ʻoe e haʻapiʻi i te reira. ʻEiaha atoʻa ʻoe e auraro i te reira. E auraro rā ʻoe i te mea i pāpaʻihia i roto i te parau a te Atua. E ʻō nei i roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra Ietu i ʻō nei, ʻāreʻa i te mātāmua. Mātāmua. E mea roa nā atu i te reo Tahiti, ā? ʻĀreʻa i te mātāmua ra, i te hāmaniraʻa te mau mea atoʻa nei. I hāmani ihora te Atua i te taʻata, i te tāne hōʻē. E te vahine hōʻē. E muri mai, ʻīrava 7, parau ia nō te tāʻatiraʻa. Terā te ʻīrava 6, Tenete te pene 1, te ʻīrava 27. Te ʻīrava 7, Tenete te pene 2, te ʻīrava 24. Terā mea, nā mea e piti, terā te faʻanahoraʻa a te Atua, nō te parau nō te haʻaipoiporaʻa. E te toru, terā ia, ʻīrava 9. E teie nei, tā te Atua i tāʻati ra. ʻEiaha te taʻata e faʻataʻa ʻē atu. Haʻapiʻiraʻa, te haʻaipoipo, mua i te Atua, e ʻia au tā te Atua, ā? Faʻanahoraʻa, maoti rā, i roto ia i te hōʻē tāne, e te hōʻē vahine, ʻa tahi. Te piti, parau nō te haʻaipoiporaʻa, mai te taime tāʻatihia ai ʻōrua, tae atu i te poheraʻa. Teie nei, mea taʻa ʻē te ture a te Atua, mea taʻa ʻē tā te taʻata. Te reira. Te auraʻa ra, tā te taʻata ra, ʻaita e tuʻu atu faʻahou. E nō reira te ture a te Atua. Tāfifi nei. Te reira. Tā tātou e parau ra ia. E nō reira te ture a te Atua, te hitu o te ture a te Atua. Roto i te ʻatiraʻa, roto i te taʻata, tōna taʻata tupu. ʻEiaha ʻoe e ʻatori. E te 10 o te ture, tē nā ʻō ra, ʻeiaha ʻoe e nounou tā vetahi ʻē vahine. E pāpū mai te ture a te Atua. E nā ʻō ra te tahi manaʻo ē, faʻahiʻo atu tātou taeaʻe Masaru, tē nā ʻō ra te tahi manaʻo ē, ʻahani paʻi mau taʻata atoʻa. Noa atu ʻoe, nō te mea nā te Atua i hāmani. I te taʻata ʻia au i tōna ra huru, e ʻia au i tōna ra hōhoʻa. ʻAhani te taʻata i auraro na te ture a te Atua, tae mai te mahana, eʻita tō teie nei ao e fifi noa. ʻEita e haere mai terā. ʻEita atoʻa ia tātou e tāfifi. ʻEita tātou e fifi, ʻeita atoʻa tātou e tāfifi. Parce que i fifi ai te mahana, i tāfifi atoʻa ai te mahana, tuatāpapa na tātou i teie tuhaʻa i maʻiri nei. Te ʻōmuaraʻa mai nō teie mea rahi, hinaʻaro ʻōna e rave i te tiʻaraʻa o te Atua, nāna e faʻatere. I te mahana, te reira atoʻa tā te taʻata hinaʻaro ra, hinaʻaro ʻōna, nāna iho e faʻatere iāna. E rave au i te mea tāʻu i hinaʻaro, ʻeiaha tā te Atua hinaʻaro. Te auraʻa ra, mai te tau ia o Tomora e o Totoma, e tae mai teie mahana, ʻōmua atu te tāfifiraʻa. ʻŌmua atu ā, e tē haere roa atu ā tātou i te ʻino ra. Manaʻo. Te parau paʻi tātou, te ture mau, nā te Atua. E nehenehe mea taʻa ʻē tā te Atua, mea taʻa ʻē tā te taʻata. Te ture mau, nā te Atua. Nō te aha te ture mau nā te Atua, nō te mea, nāna i poiete, nāna i hāmani, nāna hōroʻa mai te faʻanahoraʻa. ʻUa ʻite rā. Teie, ʻia patu vau i tōʻu ʻutuāfare, hāmani vau i tōʻu fare e haere atu. E aha nā te taeaʻe Roger haere mai parau iāʻu ē nā ʻō, nā ʻō, nā ʻō. Nāʻu e patu tōʻu fare, nāʻu e faʻanaho te faʻatureraʻa i roto i tōʻu ʻutuāfare. Teie, hāmaniraʻa mai te Atua i teie nei ao, nōna te ʻāua, nāna te mea, te ʻāua, te mau maitaʻi atoʻa i roto. Nāna te ture hōroʻa mau. Te taʻata rā tē faʻataʻa ʻē tāna ture. Te ture mau, nā ʻō mai te Atua ra. Tātani. ʻAita paʻi, ʻia au i te parau, mea taʻa ʻē tā te Atua, mea taʻa ʻē tā te taʻata. Te ture mau nā te Atua. Tā te taʻata rā, mea taʻa ʻē tāna. Nāna i faʻahuru ē. Mea hati, mea piʻo tōna haereʻa. E nō reira te taupupū te fifi. E terā tātou i parau nō te haʻaipoiporaʻa, mea pāpū maitaʻi, e faʻaruʻe ia i te tāne, i tōna metua tāne, i tōna metua vahine, ʻati atu i tāna vahine, e riro rāua e hōʻē. Tē rave nei te taʻata i tāna faʻanahoraʻa, tāna faʻataʻa-ʻē-raʻa, terā tā te Atua te mea mau, e faʻataʻa ʻē rāua, mea ʻē tāʻu faʻanahoraʻa, e rave ia i terā faʻanahoraʻa, tāne, tāne. Teie mahana, e parau nō tātou teie mahana, e parau, nō te mea, ʻo rātou iho, ʻaita rātou, ʻaita e huna faʻahouhia. ʻAti teie nei ao, ʻua purara terā parau, ʻua haʻamanahia, ʻua faʻatiʻahia te reira faʻanahoraʻa, i raro aʻe i te ture a te taʻata. Nā te Atua e faʻanaho mai, ʻua ʻite ʻōna e aha te mea maitaʻi aʻe nō te oraraʻa o te taʻata i te fenua nei, ʻeiaha ia nā te taʻata e faʻatururi, e faʻataui ē, i reira e maitaʻi ai. Pai tō mai ia manaʻo nei, so i terā vāhi, te haʻapiʻiraʻa terā tā Mareto e hōroʻa mai ra, te mau pipi terā tau, nō tātou tō teie mahana, terā te ʻāvaʻe e haerehia, ʻeiaha e taui. Te pae hopeʻa o te Atua, tē faʻaoti te parau nō teie nei ao. E nehenehe nā te taʻata. E tē ʻō nei tātou i te Tenete i te pene 2, tē ʻō nei tātou i te Tenete i te pene 2, i te ʻīrava 22. Tāpaʻo ia hāmaniraʻa te Atua i te vahine, mai roto mai te ʻaoʻao, te hōʻē ʻaoʻao o Atamu. I te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra. E haʻapiʻiraʻa, Pauro, i roto i te Tenete i te pene 1, i roto i te Tenete i te pene 2, tae roto mai i te Tenete i te pene 3, i roto i nā pene e piti mātāmua tō te puta Tenete, mea rahi roa te haʻapiʻiraʻa, mai te peu e faʻahuʻahuʻa tātou i te reira, terā te mea e arataʻi i te taʻatoʻaraʻa o te parau a te Atua, e te mau haʻapiʻiraʻa ra, te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra, e taua ʻaoʻao ra, haʻapoto nō tātou, e taua ʻaoʻao o Atamu tā te Atua ra, tā Iehova i rave ra, hāmani ihora ʻoia ei vahine. Piti o te tuhaʻa o te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra. E ʻua arataʻi mai ra ʻoia iāna, iā Atamu ra. ʻO vai iāna? Te vahine ia. Nā te Atua i arataʻi mai te vahine, iā Atamu ra. E māramarama maitaʻi, ā? E ʻere, e nāʻu iho e hinaʻaro, terā tāʻu vahine. E? E ʻere paʻi nāʻu iho, i parau mau, ā? E ʻere paʻi nā iho ē, ā, terā tāʻu vahine. ʻAita, i ʻō nei, nā te Atua e arataʻi i te vahine, ia Atamu. Nā te auraʻa, nō te mau taʻata, ʻaita e haʻapohepohe atu ra, ā, te haʻapiʻiraʻa tā te Atua i ʻō nei, maoti rā, e ani te Atua. Tei hea vahine tā ʻoe hinaʻaro ra e hōroʻa mai nāʻu. E te fifi rahi roa i teie mahana, nō te mea, hinaʻaro i terā vahine, nō te mea paha mea nehenehe. E nō reira i paʻari riʻi nā, e taui riʻi paʻi te hōhoʻa. E reira e haʻamata i te taui i tō te feruriraʻa, e reira e hiʻo ai te ʻaoʻao. Nō te aha paʻi terā uiraʻa tāʻu i ui atu ra i ʻārauaʻe ra, nō te aha teie mahana i haʻapōpōrohia ai te tāne e te tāne, i roto i te fare ʻoire, i te reira rā. E te haʻapōpōhia nei. E aha paʻi te tumu? Nō te aha paʻi te tumu i nā reira ai? Teie nei, tē parau ra te tahi pae, ā, e tiʻamāraʻa nō rātou ʻoia. Tē nā ʻō ra te Atua ē, mea faufau teie mau mea i mua iāna. E ʻere ānei, ʻorometua? Ā, te tumu mātāmua, te tumu mātāmua. E tiʻori tō te tāfifiraʻa o te manaʻo o te taʻata. Nō te mea, rave rahi faʻaroʻo tātou i te reira parau, e te hōʻē atu, ara parau tātou te reira te tumu mātāmua. E arataʻi atu ra te reira, e arataʻi atu ra te reira tumu mātāmua, i te mau hau, mea rahi te hau i teie mahana, ʻia māʻiti terā ture, nehenehe atoʻa e haʻapohepohe te tāne, te tāne, e te vahine, te vahine. E te tumu, nō te mea, ʻia faʻaea na te hōʻē tāne, e te hōʻē tāne. Terā te parau rahi parauhia, mai te peu ʻua here nā taʻata toʻopiti. Tei hea te fifi? ʻOia ia. ʻAita tātou? Nō reira tātou e haʻapaʻo ana i terā parau ē, ʻeiaha tātou e haʻamau i tō tātou feruriraʻa, tō tātou tiʻaturiraʻa, i te mau mea tā tātou e ʻite ra, mau mea paha e tupu ra, ʻaore te mau mea tā tātou i ora mai na. Haʻamauhia ra, i te parau, ʻua pāpaʻihia. E? ʻUa pāpaʻihia. Nō te mea, mai te peu e haʻamau tātou i te mea tā tātou e ʻite ra, ʻaore i ora na. Terā ia, mai te peu ʻua here terā tāne e terā tāne, ʻaore terā vahine i terā vahine. E aha te fifi? Terā ia tātou? Te fifi, e ʻere mai terā. E ʻere mai terā. E? Te fifi, e ʻere mai terā. Te here, maoti rā, te here ʻaia, i roto i te parau mau. E? C'est d'aimer avec la vérité. E te parau mau, teie ia, te parau ia a te Atua, te reira te parau mau. E te auraʻa, i te here pae tino, e nehenehe e tupu i roto i te hōʻē tāne, i te hōʻē tāne. ʻAore te hōʻē vahine, i te hōʻē vahine. E? Te here i te pae tino, tā te parau a te Atua e parau ra, e tupu hoʻi, ʻia tupu ia i roto i te hōʻē tāne, e te hōʻē vahine. Nō te mea tē nā ʻō ra terā ʻīrava. ʻIa ara i roto i te hōʻē tāne, te hōʻē tāne, ʻaore te hōʻē vahine, te hōʻē vahine. E nei te reira te parau mau. Tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava i roto i te Tenete, ʻorometua. I roto i te Tenete pene 1, ʻīrava 27. Hāmani ihora hoʻi te Atua i te taʻata, mai tōna ihora hōhoʻa. Hāmani hoʻi ʻoia iāna mai te hōhoʻa o te Atua ra, i hāmani ai ʻoia ia rāua, tāne e vahine. ʻAita te Atua i hāmani te tāne e te tāne. ʻAita. Nō te mea, ʻaita tātou e faʻahapa ra, nō te mea haere tātou nei ki te ture a te Atua, e ʻere rānei tā te taʻata. Nō te mea. Nō reira parau ē, te tumu mau, nā te Atua i hāmani, nāna te ture mau. Nāna te faʻanahoraʻa, ʻōna te ʻite i te mea maitaʻi aʻe. Tē muri mai nō te uʻi o te tau, te haereraʻa te ʻino, te toporaʻa mai roto i teie nei ao. ʻAita, e riro teie nei te haʻamataraʻa, ʻua haʻamata ʻē mai ra te parau nō Totoma, Tomora. Nā mua atu ā, ʻua tupu te reira mau peu. E ʻite ra tātou roto te roaraʻa o te tau, te faʻatūroriraʻahia te feruriraʻa o te taʻata, e haere terā mai te ʻūʻanaraʻa. E ʻua tupu mai, ʻua faʻaara atoʻa Ietu, ʻia tae, hou tōna hoʻiraʻa mai. Mai te tupu i Totoma, Tomora, hōʻē atoʻa ia peu. E te parau rahi nō Totoma, Tomora, terā ia faʻanahoraʻa, tāne, tāne, vahine, vahine. Terā, e tupu ana te ʻūʻanaraʻa. Teie mahana, i te pāpū mai, ʻaita huna, ʻaita rātou tāhuna vāhau. ʻUa rātere mai nā vau, nō hoʻi noa mai ra vau, te mau vāhi atoʻa e haere, mai te mea ra, mea tiʻamā, ʻaita, ʻaita, ʻo ʻoe te haʻamā, ʻo ʻoe paʻi te hiʻo huru ē ʻoe. Ia rātou, ʻaita rātou huna faʻahou. Nō reira, eʻita atoʻa, nō reira parau, eʻita atoʻa e nehenehe ia tātou ʻia huna terā parau, nō te mea, nā te Atua e haʻapāpū mai ra. Terā te faʻanahoraʻa, e hōroʻa atu i mua ia ʻoutou, ʻeiaha e tūrori i tō ʻoutou ʻāʻau. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Te Atua terā e piʻi mai ra ia tātou, ʻia ineine nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. ʻAita anaʻe, e taupupū ia te oraraʻa. E taupupū hoʻi te oraraʻa i teie nei ra. ʻA tae atu e paʻi terā mahana, nā te Atua e faʻaoti te parau i teie nei ao, e aha atu ai. Tei ia tātou ia te faʻaotiraʻa i teie mahana. Te mea hakatau tā tātou hora ʻōpoto roa. Nō reira, mai te peu ē tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou, ʻaita paha te mau manaʻo e tūʻati mai te reira i hōroʻahia atu, fāriʻi mai te manaʻo tātarahapa. Nō te mea, e haere hoʻi mātou te haʻapiʻiraʻa i niʻa i te parau a te Atua, eʻita rā mātou. Parau mau. Te parau mau. Eʻita rā mātou e haere i niʻa i tā te taʻata. Nō te mea te parau mau, tei roto anaʻe i te parau a te Atua. Nō reira, ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, māuruuru ā, māuruuru, nō te mea tē tae nei, ʻua tae tātou i te hopeʻa poto roa tā tātou mea hora hōroʻahia mai. Nō te faufaʻa rahi hoʻi, nō te mea ʻaita i hope roa te mau uiraʻa, e fāriʻi mai ā te manaʻo tātarahapa faʻahou ia mātou. Taeaʻe Anselme, e riro vau nā ʻoe e faʻaoti mai te pureraʻa, nō te mea ʻua hope roa tā tātou. ʻOia, māuruuru te tuahine Ana, e faʻaoti ia tātou, hinaʻaro e faʻahiti te ʻīrava tā Ietu e hōroʻahia mai, ʻīrava tāmau nā tātou. ʻAita atoʻa hoʻi te tamaiti a te taʻata nei i haere mai ʻia tāvinihia tōna, ei tāviniraʻa, e ʻia hōroʻa i tōna ora ei hoʻo nō te taʻata e rave rahi. I roto ia Ietu, tē hōroʻa i tōna tino ʻia faʻatataurohia, tūtia tātauro, tāraʻehara nō te taʻata atoʻa, i roto anaʻe ia Ietu e nehenehe e tātarahapa, e nehenehe atoʻa ʻia tātaʻihia tō tātou mau taupupū, tō tātou mau feruriraʻa tei tūrori ē paha, ʻia hoʻi rā tātou ia Ietu ra, nā Ietu e faʻatiʻamā, nā Ietu e faʻatitiʻaifaro i te reira. ʻAita anaʻe Ietu, e taupupū roa atu ā ia. Nō reira, māuruuru, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, ʻo ʻoe te Atua tei hāmani i te raʻi, te fenua, e te ʻī atoʻa i roto ra, e tae roa mai ia mātou te taʻata nei. ʻO ʻoe tei ʻite, tei faʻanaho te mea maitaʻi aʻe nō te oraraʻa o te taʻata nei. E tā ʻoe piʻiraʻa, e ʻere noa nō te tau o Atamu, nō te mau tau o Ietu e tāna mau pipi, nō mātou atoʻa rā i te uʻi hopeʻa nei, i roto i teie tau hopeʻa, hou tō ʻoe ra hoʻiraʻa mai. ʻUa hōroʻa mai ʻoe i te mau faʻaararaʻa, te mau arataʻiraʻa e au ia mātou ʻia peʻe, tauturu ia mātou ʻia haʻapaʻo i te reira, ʻia heheu, ʻia ʻimi, ʻia paheru i roto i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e haʻamau rā tā ʻoe hinaʻaro i te haʻapiʻi mai ia mātou. I te aroha mai tā mātou pure, e haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, ʻo tē ʻāpeʻe mai, ʻāmui mai i roto i teie nei tuatāpaparaʻa, nā ʻoe e tauturu ia rātou, ʻia rave atoʻa rātou i tā rātou faʻaotiraʻa, ʻia peʻe ia Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene.